takistus seisa väljas. 150 vasakuus. Takistus väljas. Vasakuus. Mille käib? Putsi. 40 parem, üks pink. Vasak üks ja parem üks. See on vasak üks ja parem üks. Parem üks ja siis on 50 vasak kaks. Mille käi edasi praegu? Vasak kaks. Takistus seisa väljas. 60 parem viis. Parem viis. Parem viis. Ja parem neli tuleb ka veel seal kohe. Siin on parem neli. Sada trampliin. Sada vasak kaks takistus ees ja väljas. Vasak kaks takistus ees ja väljas. Siin ära ma jõud. Ei lähe. 40 trampliin. Siin 200 siin ka paremalt. Siin ka paremalt. Siin oli vähe. Siis on 30 parem 4. 30 parem 4. Kitsas. Rampliin otse. 50 vasak 5. Vasak 5. Seal 50 vasak 5. Vasak 5. Takistus väljas. Sild. Siis on parem 3. 20 sild kitsas. Ära. Vasak kolm. Siis on 60. Vasak neli. 100 parem 0. Slaal on vasakud. Milli tõeta, jah? Slaal on vasakud, vaatab pidevamalt. Sirg või korral ilu sirg. 50 sirg. Siis on 100 vasak 4. Seda ma tahtsin teada, ma ei näe. 100 vasak 4.